Tingaro den irugi papagayam ng ibasa daytoy LAGIP ti NAPALABAS ti pagayam ti Dalila. Saguday nga ti surat papagayam. Kuna na to'y Dear Manong Nemy. Umuna-unay nga iabrasak ti kablaw ko karagiti agdingdingeg kanang bibuya. Ito daytoy pag-aayat mi nga programa Manong Nemy. Maysa nga ina. Tirik na ti maysa nga ina nga mangsaleknib ken agsakripisyo kadagiti anak na. Ore anyaman ti mapaspasamak. Tayo na tayon Manong Nemy ti English nga over my dead body. No may panggep, iti pagsayatan di kiti anak. Manong Nemy iti tawen 1983. Impas nga ko ti may katlo nga anak ko. Nagnayad kami sa San Juan, La Union, iti lauden aparte ti ili. Huwag manong. Dito iti nagnaganan da iti summer place. Napintas nga lugar. Taasadag iti baybay. Napresko Manong Nemy iti angin ken naulimek a lugar. No iti malem Manong Nemy masansan ngayon kamiya. Imatangan tilarnek ti init. Pambaramin tumeten nga sang kapamilya iti agpag ng pagna iti ikit ti baybay. Nakarakraksak kami Manong Nemy. Permi, jak benadawan ti kinaraksak mi. Agkipkibin kam tumeten nga agasawa. Raksak mi Manong Nemy ti mangsipsipot kadigriduang anak mi nga kinkinamatan iti nalibnus agadaratan. Kadwa mi met Manong Nemy dagiti talo nga aso mi. Ngano ibatumi dagiti ay ayam da ket mapandapiduten sa danto kagaten nga isubli ka nami. No dumteng Manong Nemy ti weekends pamarami pamrayan mi Manong Nemy di mapan agpipiknik iti playa. Adanto camping tent mi sa kamtuwa mangyaplag iti kamen apasarain kami pagiladan pagidaan kininakay ko nga magbuybuya kadagiti anak mi. Uwan Manong Nemy tamok kadagiti panangwen ket mayaten. Napintasen ti panagbiag mi. Maestra ki jaya Don Mariano Marcos Memorial State University jaya sa Pilang La Union. Ni Mr. ko Manong Nemy ket may summit nga manager iti bangko ijaya San Fernando City iti La Union. Buwan Manong Nemy, para kanya ket ng pintasan mayaten di biyag mi. Kasla perpekto dagiti apanawen para iti pamilya mi. Di kotse, di katulong na pintas sa pagdaingan na kompleto kadagiti apipintas nga likamen. Saan nga kurkurang iti kasapulan iti biyag. Respetado kami mat iti nakai kamengan mi nga relihiyon. Awanin ti sa pulag pay Manong Nemy. Awanin ti sa pulag pay kadagiti nga tiyempo. Why? Natalingin ngen ken naurnos ti pamilyami. Kasla man lang saan nga umangaw dagiti nararagsak. Kasla saan man nga maungaw dagiti nararagsak akanito. Ngem ti biag Manong Nemy adu dagiti pagsubok uno panubok ano daduma kasla bagyo nga dumteng nga wana pulos ti kabalan tayo nga mga tipa. Oray pa no kasano ti talugading wano kinalaing. Saan tayo Manong Nemy nga mabarusngi ti bagayatan ti Apo ang manakabali namin. Kasla sana ang kanagpanaas daytoy pusok no magibas ti LAGIP.
Jagpay kabaylanan Manong Nemy nga lukuben, dagiti nga ladawan. Wen, ngay tangag laglagipak, kaslisan ko kabailan nga nagipenti amin. Jakon kabailan pa nga ukraden dagiti nga ladladawan. Dagiti na ornos nga album, agdaralaki diti pusok ng mga lagip. Ngay Manong Nemy, injak ba't nga rod kayat? Injak ba't nga rod imbeleng da kita nga album? No di kata inurnos ko ida nga inlakasa. Sako inriket. Manong Nemy ka puman iti klase, ti profesyon ni lakay, ti asawak, ado, alugar, ti kami nagdanaidan, no may destino iti sabali nga lugar, ti kabilitan. Saan nga makasaan ni Suna. Dito man ti magkakapo nga nabaybayak, ti regular aparagpa-check up ko iti doktor. Iti-ignite kami iti Manila, adaman iti private doctor, nangipan iti contraceptive device, iti wangawangan iti matres ko. Makuna daytoy Manong Nemy IUD. When mangkontrol iti panagsikog. Kino nakanyak ti Doktor Manong. Di kagdanag misis, ta safe daytoy nga contraceptive mo. Daytoy nga kontraseptibo. Ang di mo liwain ti regular nga check up mo. Alawin doktor, kinunakmet Manong. Manong Nemy ka po iti demands ti trabaho at ken profesyon. Naliwayak din baga ti doktor. Idi agbalawag. May kadua bulan Manong Nemy nga saan nga si Mangpet ti binuran nga sa nga ilik. Napanakaroon nga dagos iti agda mga doktor ko Manong Nemy inexamen na resulta na ket positibo masiko ka. Doktor, kasano nga tangaror din ti implanted IUD ti uneg ko doktor. Sinaludsod ko. Mrs. agpili-pili ka. Ano yung tikit yung sabon, doktor? Agpili-pili ka. Kahit mo ka di, ngayrag-reg, sikog mo. Ano? Nukas natin mapasamak, doktor, anya ti mabaling nga mapasamak. Anya dagi di mabaling nga mapasamak. At posibilidad na nga danto banay, uno kapansanan, diferensya ti ubing. Doktor, no ikatik ti IUD, ada posible na maraglag ti ubing? Sikatik desisyon. Ngam, di tayo masigurado na kita. Kaya tiyo kasawan, doktor. Owen, saan tayo nga masigurado? Sikat rumbeng ang desisyon, Mrs. Manong Nemy gadeng ko, kit kinunat. Doktor si Sagana no anyan tuman ti pagbalinan na. Diyak kayat nga Greg ti sikog ko. Saan, doktor? Diyak kayat? Naglabas dagiti bulan, Manong Nemy, kaya di Maysa nga parabahon. Sweetheart, lakay, habay, apay nga bimtak ba't ti danumkon? Diyak ba't ti pelan? Aglayasin eh. Kinunak Manong Nemy nga matandarakan. Diyos ko. Manong Nemy binilang ko ti bulan. May kanam kon. May kanam sapi lang nga bulan. Api ka stoy. Inang pala nga bulan ti siyang ko. Ti sikuk ko. Interanak nga rod ti asawak di hospital Manong Nemy. Dedi private doktor ko. Iso tiya tinawagan da ngay may nangasikaso kanya. Tamo na nga rod Manong Nemy di makong ko na nga medical historic. Idumteng suna
kinunak kang kuwana. Doktor, saan ko apulos nakikita ti IUD, edi bimtak ti water bag ko. Di ka mandanagan, misis. Awan iti matres mo. Samot nga nadangran ti ubing. Kadyo nga sawon, Doktor Wen. Awanan iti matres mo sa sapulan. Kan samot nga nadangran ti ubing. Awan pa'y 3 nga oras Manong Nemy ket rumwaran ti maladaga. Kaslag dardaras nga rumwar ti anak ko, Manong. Imo na nga nayas nga ako. Normal matlahing, Manong Nemy. Normal matlahing ti anak ko. Doktor, normal ka di matlahing ti anak ko? Wen, nga may pamiti ICU. Nakapsot ti barana. Marigatan ng umangis. 50-50 chance sana nga bihag. Anya? Doktor? 50-50 ti chance sana ngagbiag ti anak mo. Manong Nemy nadarupes-pes ti luwa dagiti pungan ko. Kapot pa nagsangsangit ko, Manong. Agsipod ta. Awan sarda iti pa nagsangsangit ko, Manong Nemy. Awan sarda iti pa nagkararag ko. Papapalsulit ti bagik. Nagkararag. Tawad sa baring kamangag na sangan ni Apo Diyos. Diyos ko, agaman natin si bibiyag kami nga gina. Ngayon no anyaman, ti kalikakong mo, Apo. Awan sa baling nga matungpalo sana siya. No anyaman ti kalikakong mo, iso ti matungpal. Hindi ka bailakon ti magna nga mapan ti ICU. Napangko sinirip, Manong Nemy, ti premature nga maladagang impas ngay ko. Kas lalay nga dakkel nga bao, ti kadakkel na, Manong Nemy. Kinuna ti doktor nga 3.2. Manong Nemy. 3.2 nga libras laeng, Manong Nemy, ti kadagsan na. Nagbabasit, Manong Nemy, nagitiramay kan saksakan. Nakakurat-kurat. Nalabaga. Kan kaslan narasi, Manong Nemy, nagitikudin na. Kapit nagiti matana. Nakadado nga tubes, Manong Nemy, tinakakapet iti bagi na. Kastamat nga nakasulat ti oxygen iti akong na. Kinitak ti panagtalo, Manong Nemy, ti barukong ti anak ko. Kasla marigatan nga umangis. Mrs. Doktor, mabalim mo ti agawid nga magbati pa lang ni baby. Kinuna ti doktor, Manong Nemy, kalbasan ti talo nga aldaw. Nagawid ak nga rod, Manong Nemy, kat nabati ti ubing iti ospital. Maysa 2-3 nga bulan tinaglabas. Hindi ko na ti doktor. Ininutek nga ipusing ti oxygen na tabareng no kabailanan ti umangis ngagmaymesa, misis. Doktor? Aramidan daytoy. Ininutek nga ipusing ti oxygen bareng no kabailanan ti umangis ngagmaymesa. Doktor, sige. Naaramin nga ron ti kasta ket kaasin Apo na danunan iti panangyawid mi ti manataga. Manong Nemy, pinalaganan mi ti anak ko iti Gerson. Anak, welcome ka, Gerson. Kasla nagan ti Amerikano ha. Daytaman, Manong Nemy, tinagan ni Lakay. Uno angaw ti asawak. Kasla kano Amerikano tinagan ni Gerson.
Kalpasan nga naiyawid mi ni Gerson naglusuros metent ti asawak iti nangato nga posisyon na. Banag Manong Nemy alang subok ti kasasaad mi nga pamilya. Kapilitan met Manong Nemy nagikata kiti trabaho dagiti apasamak Manong. Agbayso nga nagpasaram mi ti panubok ti bihag. Kasla nagsuwek dagiti arang-ay ti panagbiag mi. Nagawid kam nga rod Manong Nemy ti ili mi. Uwan Manong. Bagkat mi ti pamilya mi agraman dagiti talo nga aso mi. Nagnegosyo kami ti asawag. Nagnegosyo kami Manong Nemy. Adong nga rigat ti nagpasaran mi ngam kapo ti pinget mi ngagtrabaho. Nagbaliki kami. Nakagatang kami man iti Maysa nga pampasahero nga jeepney ket umanay Manong Nemy nga masapulan na nga ramatan mi iti ginaldaw nga panagpiak mi. Wan, Manong Nemy, naparaburan kami manen iti anak kalpasan ni Gerson. Manong Nemy, sabi ko ma, indaw tawat ko. Tama pasubli mi matlaheng ti dati nga ragsak mi asang kapamilya. Sabi ko ma. Oen Manong Nemy, naparaburan kami manen iti anak kalpasan kini Gerson. Sagbay madanunan ti bakatawan ni Gerson. Nadan kami manen iti anak. Sakbay madanunan ti makatawan ni Gerson. Nadlaw ko di kiti mata na kat kasla mata ti pusa. Naseleng. Siripek Manong Nemy nga naimbag kasla kawaw. Awan tinagyan iti uneg ti mata na. Kastamet asaan pa'y nga agtakder o no agsao man ko. Kinunakit yung asawak. Lakay, inda duman pa check up ni Gerson. Abe kaslat da diferensya di kiti mata na. Kinunak, sige, inda pa check up. Napaimbing nga ron pina-check up Manong Nemy di Maysang ophthalmologist when specialista iti mata. Sinalay sa imi ti medical history ni Gerson. Premature baby doktor. 6.5 month old iti mayanak. 3.2 pounds. Talong nga bulan nga naka-oxygen. Tanakapsot ti barana. Idi ti may pasangay. Kinunak Manong Nemy yung salaysay. Inagsamin na nga rod Manong Nemy ti anak mi. Addaman daytay naranyag ti kolor na nga ayam in tiwatiw iti rupa ni Gerson. Kasta Manong Nemy tinaramit ti doktor. Datay naranyag ti kolor na nga ayam itin na ba intiw-tiwatiw ti rupa ni Gerson. Saan to ipakanawan, ipakarnikid, ipangato, ibaba. Manong Nemy, kasta tinarabit ti doktor. Ngayon, saan na pulos nga isurot ni Gerson ti matana. Awan ti kasla pangrip-ripiaram na. Awan Manong Nemy di ripi-ripan na. Kasla talaga saan nga makakita. Iti sarang na tibasit nga penlight iti mata ni Gerson pulos nga di agkirem. Saan nga makakita? Kinuna ti doktor.
No premature ti Maysa nga ubing. Adda posibilidad na nga ag fully developed ti matana. Nagkaroon na ti makunkun ng retina. Kano ma-expose ababayag ti maladag at ti oxygen kat mabaling maapektaran kat maperdi di ti tissues ti matana. Doktor, kasta ka di? When? Saan nga makakita ti anak yu, Mrs.? Premature. Kalpasan na, nakabaybayag. Nga nayanta keng kuha na ti oxygen. Iso kasto ti resulta ti amin. Kasla nagtupak ti langit. Kanyak Manong Nemy, idinayta nga nangiko kinuna ti doktor. Nalaos nga ladingit ko. Luwakan sa ibag lahing ti simingaw kanyak. Diyos ko, hanya ti basol ko. Hanya ti basol ko tang mamasamag. Kastoy, hindi anak ko. Hanya ti basol ko. Hanya ti basol mi agasawa. Inik ka na kami, tikastoy nga anak. Ano ti basol ko, Diyos ko? Anya? Naglabas na kititawen, Manong Nemy, inaldaw ti kararagmi. Nga sabi ko tag normal tumatlaeng ti anak mi. Ta makakita kana makapag nang tumatlaeng. Ngamsaan nga sinungbatan da kita nga raraw mi kani apo Manong. Numan pa na sayem ti madahan ti kastoy nga anak Manong. Numan pa na sayem nga talaga timadahan ti kastoy nga anak. Anos kendungo tinagpunan mi nga nagpadakkel kini Gerson. Ada na kini bambanag nga mapasama kini biyag nga awan na pulos ti kabailan tayo. Dagiti pasama kini biyag ama itulad itiya tsunami. Kasla tsunami Manong Nemy nga nadawel apulos nga awan gaway tayo. No madalapos na tayo. Tsunami. Kasla ti pangyari iti kasasaad ti anak mi nga ni Gerson adinteng iti biyag mi. Kat no mapaspasamak dagiti nakakaskas ang nga intayo mapasaran kasla ipagarup tayo nga dusa unulunod. Ngayon Manong Nemy saan gayam? Saan nga may sa ti aldaw? Ada plano ti apo kada iti pinarsuan na karaman kini Gerson. Idagtawanan ni Gerson iti pito ay lakay. Ada surat ti US Embassy nga mabadin tayong tiyak pa interview nga mapan sa G-States. At tuyan na kiti checklist. Oh, kasta. Sla sa ano na nga maragsakan. Ana to ka na? Kasta ko na. Abay kasla saan ko nga maragsakan. Sabi ko magtsak maragsakan. Alagat rugyam nga roda na ngornusan na kita nga papeles ta barbarag no mapagasatan ng Gerson in Chai States. Ana? No makadanan tayo States, pagasan ta ni Gerson. Sadya ta pagasan ti anak ta. Manong Nemy kasla na sinjan tinamnamak. Siyempre, Pilipinas ti ayan mi. Kat siyempre no makadanon kamton sa di Amerika. Kani bagbagada nga nanalaing di kati mangaga sa jay. Kat sa jay minto apagasan ti anak mi.
Saan ka di nga naikang kami ti namnama, Manong Nemy? Dahito hindi kong dawi mi nga mangipa-check up kini Jelson i States tabarin no makakita kan makapagtumit lahing kinuna ti panunot ko, Manong Nemy. Ini mo ornos kon amin nga kasapulan ni ti US Embassy kinuna nila kay kaniya. Ay, amom, narigat mo tibiyag sa J States, ha? Narigat tibiyag sa J. Mano kayo nga kakabsat nga gigan nga nagagandang nga napan sa J? Nagpanunutak. Nagbilang ak mano. Tisarudsud ko, Dalila, mano kayo nga kakabsat nga nagagandang nga napan sa J Amerika. Isunod nga bibilangak ni Tuning, Pasing, Dalin, George, Peter, Sasyak, Sus Marios. Ala, agraman ti anak ket siguro 25 nga tao kinuna. Tilayangan pamilyak, Manong Nemy, ket innem kamin. Kasano nga ta, kadakkel ti balay ti kabsat ko, ken ti ipag kunak-unak. Umanay kang mga taamin ijay balay da. No, gagadan kami nga talaga nga makapanan sa J-State. 25 kami. Manong Nemy, amok kas sa petitioner ada sungsungbatan da ti gobyerno. Amang tarabay kada kami nga napetisyonan. Tapno saan kami nga agdepende ti gobyerno. Kinuna tinakam ko. One, Manong Nemy, kinuna tinakam ko, if there's a will, there's a way. Nagtibak manan ti asawa ket kinunana, Dalila. Orita nakasagana amin ng nga papeles. Suhestyon ko. Agbadi kami pailayang kini Gerson. Amo mati kasasad na. Awampulos ti kabaylan na. Mangan, agdigus, agkubeta, masapol na lata ti saranay. Dakal ti talagkukin ka. Nga kabaylan ti makasapol nga dagos ti napitas ng trabaho. Sige, sumarunong kam to. Uwan, Manong Nemy, insingasing dayta ti asawa ngagbati da kini Jason. Mawata ko na ti magana tapod nung narigat ti mang taraken iti anak nga bulsek ken pilay. Ngamdya ka mo akamali daydi nga desisyon. Taadong, Manong Nemy, di kiti saan nga ninamnama na pasamak. May sakit dawen ti embassy, Manong Nemy. May sakit dawen ti embassy ket baro nga affidavit of support. Nga gapo kaniya kas ina. Sige, alawin lang kayo. Alawin. Agama na kiti panagtalag mo. Nadanunan nga rod, Manong Nemy, daydi nga panagtayab mi nga agpa-states. Natured unay nga ina, ti mangibati ti anak, abulsek, ken na paralisado. Nga Manong Nemy, kadagiti, gapo kadagiti oportunidad nga ipagarup tayo nga nasaysaya at abiyag. Isuro tayo, ti panunot tayo. Isuro tayo ti panunot tayo agbalin nga agtured nga mapan makigasang-gasat iti sabali apagilian. Dakla sakripisyo iti panagsisina ti pamilya, ti asawa nga agsina gapulayan karagiti kastoy nga sirkumstansya amakon ko na. Sirkumstansya iti panagbiag. Nadagsen ka naladingit a panunuten nga Maysa, ngam kas Maysa nga ina nga mangipatpateg iti pagsayaatan ti pamilya na. Pinatured ko ti pakinakem ko, Manong Nemy. Pinatured ko tinakem ko. When
Nagadano ak nga road Manong Nemy ti States iti tawen 1990 Pebrero, winter time. Si maruno di talong anak ko iti bulan di Mayo. Nga iti agtawen dalaeng Manong Nemy, agtawen dalaeng iti 16, 14, ken 6. Karaman da pay laeng Manong Nemy, karaman da pay laeng iti original original nga affidavit of support. Nabati pay laeng da Gerson ken ti asawa. Nagasara ka kang ti trabaho iti Maysa sang ospital. Ti kang runan Manong Nemy, iti puso ken panunod ko ket ni Gerson. Tapno mapacheck up tabarin no. Ada dagitay breakthrough na Manong Nemy. Breakthrough ti medisina a makaagas iti kasasad na. Wen Manong, ingkanik iti bagik nga talagang ikalikakom ko nga maimbaghan makakita ken makapagna ti anak ko. Iti kadak ti ospital Manong Nemy, pinilik ti ophthalmology department nga nagtrabahuan. Naawatak Manong Nemy nga ophthalmic technician. Dimtengen ti sumaruno Manong Nemy nga gundaway tapno sumarunon dagiti agama nga umay dito Amerika. Diyos ko, indaw dawat ko manen. Nga sabi ko mapatganti ki daw ko itan. No adanton dito Amerika ni Gerson, agraman ti asawak, kat agasak minto ni Gerson. Sabi ko makakita kan makapagnanton ti anak mi. Manong Nemy, dumtengen nga isa sa runo ni Gerson kanilakay ko kas nagtulakan mi. Idadada ni Jai US Embassy tapno ma-interview ko na dedi consular officer iti English. You need to give a strong financial evidence to be able to support this child. Manong Nemy, kinunana. You know it takes about $100,000 US dollar a year to sustain care for this type of disability. Your wife's income is not enough to show you can take care of him financially. Manong Nemy, saan ka nga umanay? Ti sweldok amang iti amang suporta itikas iti anak ko nga disability. Nag-report nga ron na nagos ti asawa kanya kat kunana. Mandiya i-release di consular officer ti visa ni Gerson. Kinunana. Ingkam to kanumanin no makaedad ka iti affidavit of support nga magpaneknek nga saan nga agdepende ti gobyerno ni Gerson. Naliday na sa nga panunutin Manong Nemy ta saan lata nga awanted ni US Embassy ta affidavit of support nga inted ko. Agdadamuak dito States awan bukod ko nga lugan no dumteng di snow kasta unay tilamiis na agrii nga kamasapa ta itulod ko ti Maysa kadagiti anak ko iti bus stop. Adong adjustment dagiti talungan anak ko kasta akmet Manong. Dedi kas la perfecto nga biyag mi awanin Manong. Idi di katulong di kotse kami adda balay mi adda negosyo mi awanin ti kasta dito States Manong. Kasla ti tayek ti biyag ditoy ti panagkunak kita agriing mapa nagtrabaho sang buwem dagiti bills no agsweldo ka kasta lata akasta. Kasla di agbalbaliw Manong. Kasla saan nga agbalbaliw. Naglabas na giti tawen naliday idi tibiyag ko ng makunag idi akanayon no agsarde nga agpanunod ka nagtrabaho kasano ti pamilya aglalalo kini Gerson
Kaslad da mini depression ko kadagiti nga tiyempo manong. Makunak na ita agsipod ta awan na pulos ti ragsak ko nga makipulapo rit siya sinuman. Jak pa kaya ti rumuar numabalin. Trabaho lang ti kait ko papanan. Makapasangit dagiti nga tiyempo manong. Kaya no adaman ang surat ti embassy kinilakay mapanaman ipan ni Gerson ngem kaskas degan din takayat nga i-release ti visa na. Naminopat nga daras nga napanda ngem napaida. Kasla na awananin tinamlaman nila kay ko ta agasem manong kadagiti nga tiyempo abutan na ti 10 to 11 nga oras ti panagbiyahe manipod Ilocos aging Gadya Manila. Natulid pa yung nagititaw-tawen Manong Nemy nagidi a problema may panggap kini Gerson isu tinangkasay iti panagsasalita mi kini lakay ko. Nagbaling nga natamnay Manong Nemy tilangin-langin. Dahil na nagsak nga panagkinumustami iti telepono kat napukawen. Kasbay sangina, jaklat na malipatan ni Gerson Manong Nemy. Nag-repetition nga road manong. Sakbay nga nagtawan 21 idin. Hadara kailan da kiti anak ko nga naitugot ko. May sa idin ti adda iti army. Duwa hamat tinagbalin nga negosyante na daan na ti adult family home. Napintasan Manong Nemy. Ti masapulan dan. Napintasan ti biyag da kiti inaw ng anak ko. Manong Nemy napintasan. Ngam narigat lata Manong Nemy ti amin. Harigat lata ti kabibiyag ko kadagiti nga tiyempo. Duwa nga trabaho kasladi pa'y umanay nga pagsustento kadagiti basapsapulan tinaldaw. Ngam desidido tiriknak nga alaik ni Gerson dito'y sidong ko. Si pamalubos mo ti ama na ore no day langin-langin mi kas agasawa kat 5 misen. Nakagata nga kiti balay baiten iti adu nga kakabsat ko Manong Nemy. Wen. Naidila ka balay nga di makel ti balor na kalpasan laing ti talo nga tawen. Sa Maysa pa idi gatangik Manong Nemy sa Maysa pa idi gatangik adda tay makunada nga gift of equity. Inaramat ko daytoy Manong Nemy nga equity. Kita nakaala kitirak kilang agatan. Inaramat ko na ito agatan mga mangtustus iti panagawid ko. Tapno may datag ko ni Gerson iti interview. Wait, Jack to sumardeng aging gangan Jack maala ni Gerson. Lady Consular Officer Ijaya US Embassy kadubing pay kaslalaang taon ti 30 manong kasla na asi ti panagkunak. Ini makita na ni Gerson kinunana kaniya kiti English. Do you have a medical benefit in the US? Yes sir, I have. Agdrab-drabahok idin Manong Nemy ti Maysa nga dakkel ng ospital nga nasyad iti benepisyo na. Do you have the means to take care of your son? Kinunana manen. His disability requires the 24/7 assistance. In sumbat comment, the whole family, my sons and my daughter, including my siblings, are willing to help, sir. How? My 2 children have adult family homes and they are willing to help. Manong Nemy naturid ti pakinakem ko anak ko na. Uray no sa angkupay nga nakasarit ay damanong. Kinuna, very well then. Make an schedule, sign and approve by your 2 children and submit it to me as soon as possible. I also need their social security numbers and driver's license. Kasla na iimisem ni namnama kanyak Manong. Nagsapulak nga ro ti computer shop dito Manila tapno makasaritak dagitan nagkubaitan iti email. Nagaramit kami Manong Nemy iti detalyadong schedule iti panagaywan. Tawen 2008 Manong Nemy iti may sangpet ko ni Gerson dito Seattle, Washington. Right ti Jack malipatan na kunahan iti
stewardess iti Japan Airlines nga nagluganan mi. He's an angel and on earth. Manong ni, he is an angel on earth kunana. May sang anghel dito earth kunana. Agpaiso Manong Nemy ni Jenson ket anghel dito rabaw ti daga. Hindi na pulos amot agpanunot iti dakes. Sana pulos nga amot agbasol na dalus ti puso ken espiritu na. Iti sumangpet ni Jenson Manong Nemy puno ti adult family homes dagiti anak ko. Awan ti lugar ni Gerson sa nagpay nga retirado kadagiti nga tiyempo Manong Nemy. Diyos ko, naku nagtibagi Manong Nemy. Kasano nga rod nga ta nga maiwanak ni Gerson kaya nagmalmalemak ti trabaho. Sa adapay may kaduwa nga trabaho kinun ko nakmanong. Injak ba't nga rod may apply ni Gerson iti welfare o Manong Nemy saan pa yung American citizen isuna ken kastamit nga parangarang ming baitan ti schedule nga 24/7 nga maaywanan asa anak ang dumawat ti tulong ti gobyerno Manong Nemy. Sagot manen ni Apo ti nangiturong ti Maysa kanang iti kaanakak nga nangijaya nga aywanan na ni Gerson saan nga libre. No kasano nga imbaklay ko nga sinulduhan kasladyak mamati Manong Nemy kabaylak. Ngam kasmay sa nga ina inkarigatak. Inted ko amin nakabaylak tapno mabiyag ko ni Gerson. Nagtultulid pa hindi kitawan Manong Nemy idi tamabalinen nga ag-American citizen ni Gerson. Inyalisto ko na ngayon pag na di American citizenship na Manong Nemy isumit na din nga mabalingkon ti agretiro kanigiti trabaho Manong. Naipamaysakon tinangasikaso iti anak ko. Impagnak Manong Nemy ti guardianship na. Nagbalinak nga legal guardian na. Standby guardian ti kabsat na Maysa. No adaman mapaspasama kanya kun umununak amatay. Agtultuloy ana siya at iti pandakaaywan ti anak ko. Numampay na irut narikot Manong Nemy tinagdalanan na ken nagdalanak awang pulos ti babawi. Saan ko Manong Nemy nga intulok dagiti rigat iti nakatubngar wen. Saan ko nga intulok dagiti rigat ti nakatubngar nga alaik ni Gerson diti sidong ko. Panagayat ken pamati iti Apo tayo nga manakabalin amin iti nang tulong kaniya tapno mailusot ko ni Gerson iti immigration process. Ado ti agsalsaludsot kanyak no kasano tinamayak taamuda nga narigat Manong Nemy ti mangala ti disabled child nga umay dito states narigat tilayang amok Manong Nemy isungbat ket determinasyon ken sakripisyo ti Maysa nga ina. Uwen sakripisyo ti Maysa nga ina. Dayta Manong Nemy ti nalawag nga Maysa nga sungbat ko. Sakripisyo nga inana nga nagkaligagom nga dimteng ni Gerson iti sidong ko dito states iti likodan ti kasadya nga kasasad na kang runahan ti amin Manong Nemy ket iso ti panagdawat iti tulong kini Apo Diyos iti panakaala ni Gerson ti American citizenship na adon ti nalukatan nga benepisyo para keng kuwana ti kasasad ni Gerson agtenag iti kategorya nga Americans with Disabilities. Mabalin pa yan Manong Nemy ti mangala iti caregiver na. Agpaiso nga nagbaling anghel ni Gerson iti biyag ko. Ado nga banang tinaisuro na kaniyak Manong nang nangruna iti panagayat karig iti tao nga nayanak nga nakerasan iti kasasaad na iti biyag. Nakurangan, napaidaman ti kasasaan tumultulo nga kadakwada. Nanigat ti agaywan ti adaan ti kasasaad nga kaslaki ni Gerson ngem patsek amin ket nalaka nga aramiden no aramiden tayo ket nalaka gapo iti panagayat. Naragsak ni Gerson no mampay awan ti lawag dagiti matana. Saan nga makapagna ken saan nga makabalikas iti sao. Kontento Manong Nemy agdengdengeg iti musika iti iPad nga sagot mi ken kuana.
ken kastamit nga panagayat na ti maysang nga ay ayam nga kiring-kiring no kasta nga pulpulikusen na. Inaldaw Manong Nemy nga ipalagip na ti ayat nga saan nga magatang iti kwarta. Agtultuloy met Manong Nemy ti social security benefit ni Gerson na ipagnakpayan asyak ken ti agdamang asawak iti caregiver na. Sagot manen ni Apo iti panangted na iti kinatakta ko na hinay ko amang taripato kini Gerson. Wan Manong Nemy pudno nga sagot tinamarsuwa kada kami ni Gerson at dapat sasagana nga relief caregiver ano kasta nga bumakasyon kami nga gasawa jak pa'y kayat nga gibusan na itong istorya Manong taado pa'y di kiti kayat ko nga iburay may panggap kini Gerson nga magpatinggak langin iti daytoy nga sanga ti panapakasalitaan. Sabi ko Manong Nemy na nakaitad met iti liwliwa ket pagsarmingan di bihag daytoy nga inak insalaysay ket makuna kumamet Manong Nemy na imbaligyan. Tay naramid ko ti amin kahit kulay nga makadenak ti Maysa gani kiti kangruna unay nga anak ko. Pagsarmingan ti biyag ka nagiti agdingdingig ka nagbibuya iti daytoy nga pakasalitaan daytoy pag-aayat mi unay nga programa lagip ti NAPALABAS. Sabi ko Manong Nemy ta mataginayon taginayonan ni Apo timang tarabay kada kayo kada tay amin agyamanak unay ti anus mo nang ibasa iti daytoy nga kabada sa kinibiyag kasbay sangina sakripisyo ti may sangina. Toy nga ro nagyaman nga pagaya mo nga nagsurat Dalila. Thank you keng Dalila iti ka panang isurat, panang urnos, ken panang ipatulod. Ito yung pagkasalitaan ng ipatulod mo. Pagkasalitaan ti Maysa nga inahakas keng ka. Sakripisyo ti Maysa nga ina nga adu nga talaga tinaglasatam. Kaya't mula nga aramiden kanagbaligi ka iti Maysa nga panggep, may panggep iti anak. Nga panangipanagnek mo nga ti ina ket talaga nga ipatpatig na unay-unay ti anak. Manipud pananginaw na aging ka nga adda dito'y abiyag. Sakripisyo ti Maysa nga ina. Kumitan di pagahim nyo ni Manong Nemy Ruiz, mangibatbati akong dinay mag-oras ka na kay aming kasangapada. Babay na po.